mago seroka mo manatiana ga seroka na le mina seroka tate ya go leboga ke leboga bakgalanyo maabane ba ije ga ba tsena mo motseng mo ka ba amogela ba sa amogele ke nna ba amogela ke badimo ba ga seroka le nna ka rata lerato le lemphileng lona maabane a ke tsebe nka le leboga jwang ka lebaka la gore ke bone pholo ke kgopela gore e seke ya ba ya lekgono fela e be ya raitu ka baka la gobane le nthušitše be ke foufetse ke sa bone ke sene pona le pele jwale maabane mola la fiša mokgalane kgonne go bona se sengwe jwale ba fišile mo ntate Mashabela le ntate Maropeng ba fišile mo bana ba modimo ba lweile le tše ba lwannatšo ba fišelela ba di hwetša tše ding tše ke di tseba tše ding ke sa di tsebe tše ke sa di tsebeng di tla tseba ke bakgaladi tše ke di tsebang le tšona bakgaladi ba tla bolela ba re ye botse ke ye seng ye botse ke ka re go tswile meriri dithapo marapo ile thapo ke e bona ka baka la gore ke mokreste ye feleng di makaditše ke marapo a le diipone le meriri teta nka se tsebe ka re be le poleke ya bana ba bapala ke tsebe nka se re ke tšona goba se tšona jwale bakgalane ke le leboga ka kudu mo lapeng la David Seroka ke re bana ba ba leng ka mo lapeng la David Seroka le bana ba David ba ba leng ka ntle ke kgopela gore bakgalane ba kry-e maatla ba kry-e letlhogonono and-e ntwa ye e be e leng ka mogare ga motso ke kgopela gore mokgalane ke tshapa re o e feditše maabane ke tlo bona ke re ngwanaka ka bona a nyemuka ke sa nyarela ka lebaka la gore ke kgopela lerato le la ebe ke ba rata ka lona le bona ba nthata and-e bana ba ka ba bannyane ka mokgwa e be ba rata kgaitsedi ya bona ba rate jwalo le bona ba mo rate jwalo and-e ka gore ke dikgadi ke di kgopela gore di seka tša swara bana ba kgaitsedi tša bona ka dikgaba dintwa ke tša kgale di fele di fetogole fela ba kgone bana bale ba phele ga botse le nna dipolelo tšeo la bo boletseng ka Mmatshepo mo moyeng ngaka ke fodile ke be e no ba polelo ya go mollela ka gore ke ngwanake ke setswammele sa ngwanake ga e le setswammele sa ngwana ga go nna le yena re shera madi be ke monyaka ke nyako mmona mara ke o ile pele o ka re ke mmone wa sepela o etse ka mokgwa ba šadi go mpona re mane ke go iša sepetlele ke gane jwale ngwanaka Thabile ga a fodile ebjale ke re a fole galalele go fitlhelela a gola e ba kgare ba yo mperekela ke re ntate Morena go leboga go menagane mokgalane o tswele pele le ana malapa a bana ba ka o yeng go a bereka o a tswele pele ga botse o re thuse go ya go sa feleng nna ena re dithuane a re ne tse re ka gone ya o tla nea ke badimo fela se e leng gona e no ba go kgopela bophelo and-e ke kgopela tlemologo ela o ntlemolotšeng batho ba le ba tšereng seriti saka ke nyaka le kgono ba re ga ba tsena mo ba re tlo tsena re tlo se tšea ba se hloke ka lebaka la gore be ba ntšere ke sene sefofu ke sa tsebe gore ke na le motho a ntšereng moritši ke thomile go kwa ka wene moruti o nthušitše o modimo go nna o ntate go nna ke a go leboga o tswele pele ke kgopela modimo a go godiše go ya go sa feleng o fele o na le maatla le rena re leboga go go okeletša maatla go go fa matšatši a bophelo ga re le bakgekolo re gore a re ria so re tsena le mo dithapelong modimo a go godiše go ya go sa feleng ngwanake ke re tla nthuša le ge e ka sebe letšatši la lekgono o tlo nthuša go dumediša ntate Mashabela le ntate Maropeng ba fihlile mo lapeng la ga Seroka ke le Seroka ke nna Thabo ke nna Ntala ba bantši ba ntse ba ka la sanaga go leboga ntate Mashabela le ntate Maropeng le ntate Moremi le ba ka moka ba tlile mo go tlo re fa thušo
di kwagetse ka moka re di kwele ke re tse di diragetseng ke a leboga ntate Moremi ba tswele pele a se ka thuša rena fela re ba ga Seroka a thušile ba bangwe le bana ba nyaka thuso go swana le rena gana ka molapeng le la ga Seroka dilo di tswele re di bone ke bone thapo ke bone spili ke bone meriri ke bone dieta ke bone le nngwe ba itlemme kwa khoneng e navy blue le speaker di tlemagane jwale ke re ntate Moremi ke tse nna le bane ke di bone ke a di hlatsetša ke tse di tswele mo lapa la ga Seroka a mantši a ke nao ke re Modimo a go godiše nna ke nna kamogelo Seroka ke leboga ntate Moremi le ntate Mashabela le ntate Maruping ke leboga ka mokgwa le re thusitseng ka gona maabane ka di tlile moki go ne dilo tse e leng gore di tswile le kgone dithapo marapo dipili meriri le dieta le thapo e navy blue le speaker re kgopela gore dilo tse ge e le gore di ne bothata le re thušeng le kgone re tla robala boroko ka moga Seroka ka re le kgonne o tla go tlo re thuša motheletše ge re ka gopola gabotse dibekanyana tše di fetilego re bile le balli ba bangwe ba go tšwa ka kua a lefaseng la Manapiane mo e lego gore bana le ditlogolo tša koko ba be ba lla ka koko gore koko ke motho wo ba sa mo tshepego ebile ga ba mo kwešiše gabotse ka baka la gore ge ba mo lebeletše o bonagala le go kwagala jwale ka motho wo a toborago ka lebaka la gore bana ba ba hlagela ke mahu ba hlagela ke malwetši ke moka gohle mo ba sepelago go tšwelela koko ge le ka gopola ba boletše gape le ka tšhipi ye e lego gore ke ya setšhaba e gona ka fale ka gae ka fale e sa le itimelela setšhaba ye e leng gore ge tšhipi ela ba itšhela ka metse ba re e tšweletša maina a batho re sa tse gore na maina ao ke a batho ba ba hlokofetšego kapa ba ba swantšeng ba hlokofale na jwale ba ile ba bua ba tla le koko ka mo le bana ba koko ka moka ga bona le ditlogolo tše di bego di le gona ka fa mo e leng gore ba ile ba bonagala ba tloga ba bolela ba theeleditše ke mang le mang gore ga ba tshepe koko a bona ga ba tshepe mmago bona ge ntše re boledišana le bona re hwetša gore koko o hlokofalela ke bana o hlokofalela ke ditlogolo gomme sewe se dira gore bana ba ge ba mo lebeletše ba bone gabotse gore o ka re ke yena a tšeago bana ba ka baka la gore go ya ka bona koko ke motho a tshwenyago ke maoto gomme se sengwe sa ditlogolo ge se thoma se bolaya ke maoto ge se tlhokofala koko wa fola jwale tloutša baroka e lego Professor Moremi o ile a bona gabotse gore mathata a bona a hloka phekolo ya meropa ye e leng gore ba ile ba e beakanya ke moka ya ba gona kapa ya phethagala ka Sontaga sona se re tšwang go sona se sa di 16 February 2025 koša ile ya kgatlampana moropa wa tlapela ke letsogo ka kua Manapiane mo e leng gore go bile le ditiragalo tše ntši kudu tše di bile go gona ye nngwe ya tšona tše di ileng tša bonagala kapa tša kwagala di kitima mafarahlahleng ka lebelo la mmutla e be e le taba ya lerapo leo e lego gore lerapo le ebile le feleleditše le tšhentšha leina la lefelo le la ka kua Manapiane mo e leng gore gone jwale ge o re Manapiane ba rena o ra lerapo nna lerapo le koko o be a šetše a le lahletše ka toilet kapa ka gare ga ntlo ya botshwelo mare mo e leng gore ge Professor Moremi ntše a bina mola a bontšhwa gore lerapo le lahletšwe ka toilet le tše dingwe tša tše e leng gore di be di sa nyakege ka gae di lahlilwe e fela o ile a ntšha bahlanka ba ge ba botshepegi jwale ka mehla ba bonagala ka mola ntlwaneng ya botshwelo mare ba ema le yona ba feleletša ba kry-a lerapo lewe
mo e leng gore ga se lerapo fela bana bešo go bonagetše le motlamo wo o be go apere ke koko o ileng wa bonagala o sa kgatlhiše ebile o tshoša ba bangwe ba raua nna re be re raua motlho mongwe ke di-headset ba bangwe ba raua nna re be re motlho mongwe ke adapter mola ba bangwe ba raua nna re be re motlho mongwe ke eng jwale koša e kgatlampane magagešo go diregile tše di diregileng tše di boletsweng di boletswe ka morago ga fawe ba ile ba tšwa bahlanka ba botshepegi ba bonagala ka mola lapeng la ba ga Seroka mo e leng gore ba be ba ya go swara motse le go epolola tše dingwe tša dilo tše dintši ba di epolotše di bonwe ke dieta di be di epetswe ke maswika ao a tategeditšwego ka dithapo kore ke dilo tše dintši fela tšeo di tshošago ebile di makatše ago jwale mo re ne le koko kapa ba lapa la ga Seroka ba e lego gore ba ntšha maikutlo a bona mabapi le koša le dithušo tše e leng gore di bonagetše ka kua lapeng la ga bo bona ge Professor Moremi a be a le gare a thušana le bona. right motheletši wa Mmutse Community Radio ba e le go gore ba be ba šomiša mafaratlhatlha ba a bone marapo awe ba di bone metlamo yewe ba e bone gomme ga jwale gona ke gona fa mo e leng gore ba ga Seroka a ba kwagetše ba e fa maikutlo a bona ka moraga gore koša e kgatlampane ba tle ba ba swarele motse ba ba epoleletše ba ba epolotše go tšona gomme bona ba ile ba kwagala ka tsela ye. Mago Seroka mo Manatiana ga Seroka na le nna Seroka tate ke a go leboga ke leboga bakgaladi maabane ba ijega ba tsena mo motseng wo ka ba amogela ba sa amogele ke nna ba amogela ke badimo ba ga Seroka le nna ka rata lerato le lemphileng lona maabane ga ke tsebe nka le leboga jwang ka lebaka la gore ke bone pholo ke kgopela gore e seke ya ba ya lekgono fela e be ya baithu ka baka la gobane le nthušitše be ke foufetse ke sa bone ke se ne bona le pele jwale maabane mola la fiša mokgalane kgonne go bona se sengwe jwale ba fišile mo Ntate Mashabela le Ntate Marupeng ba fišile mo bana ba modimo ba loile le tše ba lwanna tšeo ba fišelela ba di hwetša tše ding tše ke di tseba tše ding ke sa di tsebe tše ke sa di tsebeng di tla tseba ke bakgaladi tše ke di tsebang le tšona bakgaladi ba tla bolela ba re ye botse ke ye seng ye botse ke ye ka re go tswile meriri dithapo dimarapo ile thapo ke e bona ka baka la gore ke mokreste ye feleng di mmakaditše ke marapo a le diipone le meriri keta nka se tsebe ka re be le poleke ya bana ba bapala ke tsebe nka se re ke tšona goba se tšona ba le bakgalai ke le leboga ka kudu mo lapeng la David Seroka
ke re bana ba ba leng ka molapeng la David Seroka le bana ba David ba ba leng ka ntle ke kgopela gore bakgalai ba kry-e maatla ba kry-e letlhogonono and-e ntwa e be e leng ka mogare ga motso ke kgopela gore mokgalai ke tsapa re o e feditse maabane ke tlo bona kere ngwana ka bona a nyemuka ke sa nyarela ka lebaka la gore ke kgopela lerato le la ebe ke ba rata ka lona le bona ba nthata and-e bana ba ka ba bannyane ka mokgwa e be ba rata kgaitsedi ya bona ba rate jwalo le bona ba mo rate jwalo and-e ka gore ke dikgadi ke di kgopela gore di seka tša swara bana ba kgaitsedi tša bona ka dikgaba dintwa ke tša kgale di fele di fetogole fela ba kgone bana bale ba phele gabotse le nna dipolelo tšela o boletseng ka mmatshepo mo moyeng ngaka ke fodile ke be eno ba polelwa go mollela ka gore ke ngwanake ke setswammele sa ngwanake ga e le setswammele sa ngwana ga go nna le yena re share madi ke monyako ke nyako mmona mara ke wele pele o ka re ke mmone wa sepela o etse ka mokgwa ba šadi o mpona re mane go iša sepetlele ke gane jale ngwanaka thabile ga a folile ebjale ke re a fole galalele o fitlhelela a gola e ba kgare ba yo mperekela ke re ntate Moremi go go leboga go menagane mokgalala o tswele pele le ana malapa a bana ba ka o yang go a bereka wa tswele pele ga botse o re thuse go ya go sa feleng nna ena re dithuana a re tse re ka gone yang o tlane ya ke badimo fela se leng gona e no ba o kgopela o phela ene ke kgopela tlemologo ela o ntlemolotšeng batho bale ba tšereng seliti saka ke nyaka le kgono ba re ga ba tsena mo ba re tlo tsena re tlo setšea ba se hloke ka lebaka la gore be ba ntšere ke sene sefofu ke sa tsebe gore ke na le motho a ntšereng moriti ke thomile go kwa ka wene moruti o nthušitše o modimo go nna o ntate go nna ke a go leboga o tswele pele ke kgopela modimo a go godiše go ya go sa feleng o fele o na le maatla le rena a re leboga go go okeletša maatla go go fa matšatši a bophelo ga re le bakgekolo re gore a re ria so re tsena le mo dithapelong modimo a go godiše go ya go sa feleng ngwanake ke re tla nthuše le ge e ka sebe letšatši la lekgono o tlo nthuše go dumediša ntate Mashabela le ntate Maropeng ba fihlile mo lapeng la ga Seroka ke le Seroka ke nna Thabo ke nna Ntala ba bantši ba ntse ba ka lasanaga a go leboga ntate Mashabela le ntate Maropeng le ntate Moremi le ba ka moka e ba tlileng mo go tlo go re fa thušo di kwagetse ka moka re di kwele ke re tse di diragetseng ke a leboga ntate Moremi ba tšwele pele a se ka thuša rena fela re roba ga Seroka a thušile ba bangwe le bona ba nyaka thušo go swana le rena gana ka mo lapeng le la ga Seroka dilo di tšwele re di bone ke bone thapo ke bone spili ke bone meriri ke bone dieta ke bone le nngwe ba itlemme kwa khoneng e nebonebe blue le spikiri di tlemagane jwale ke re ntate Moremi ke tše nna le bane ke di bone ke a di hlatsetša ke tše di tšwele mo lapa la ga Seroka a mantši a ke nao ke re modimo a go godiše nna ke nna kamogelo Seroka ke leboga ntate Moremi le ntate Mashabela le ntate Maropeng ke leboga ka mokgwa le re thušitšeng ka gona maabane ka ditlile moki go ne dilo tše e leng gore di tswile le kgono dithapo marapo dipili meriri le dieta le thapo e nebe blue le spikiri re kgopela gore dilo tše ge e le gore di ne bothata le re thušeng le kgone re tla robala boroko ka moga Seroka ka re le kgonne o tla go re thuša ka nneta wa go kwagetše magagešo ke tše ba di bolelago gore di tšwele ka lapeng la ga bo bona meriri le tše dingwe tše dintši Moroka koša yela ya ka kua Manapiane a ke no ka tlo ke sa bolela ka tše di tšweleng ke se ka tlo ke sa bolela ka ditaba tše di diregileng ke no bolela ka motlalo wo o be go le ka mola
go be go tletse ka gona go be go tletse fale mo e leng gore ke ile ka be ka kwiša gore ya no batho ditaba ge ba di rata ba di latelela a ke thome ka go tamiša malome ka kapa ke itie Teddy ke tamiše ka mošate ke tamiše baruti ke tamiše mangaka a setšo ke tamiše batheeletši ba motse community radio station ga mmogo magagešo le ka kua dikgokaganyong tša leago ke be ke tamiše le balli ba ba lego gona fa ya go bolela nnete malome ka kapa go be go tletše kudu nka no re mola ka thomang go ba ngaka ko shayela ya go tlala motlalo ola ge ke bala metlalo ileng ya tlala ya ke nagana gore yela itšea number 1 ya itšea number 1 ka mokgo ke boneng ka gona ya go be go le boima go be go se bonolo go be go le thata malome ka kapa taba golo ke gore lapalela la ga Seroka sa mathomo ke rata go leboga bana bale ya bana bale ba bile le maatla a go tlisha taba ye mo moyeng e le ge ba nyaka thušo ya ba o ka re ba paula koko gane ba tlo nyakela koko wa bona thušo ke rata go leboga bona kudu ke boe ke leboge setšhaba sa Mmanapiane se se ileng sa thekga taba ye sa thekga bana ba ditaba tša kua go koko be ile tše dintšhi mo ile go gore setšhaba sa ga borena se sa šetše ka dikgakanego mabapi le tabeng ya tshipi ye ile go ya timela ya ka kua Mmanapiane tshipi ya ka Mmanapiane re swanetše re nyake ene re swanetše ge re nyaka tshipi ya Mmanapiane and then go bele baetapele ba ba eteletšeng section yeo tshipi e timetšeng mo go yona ke lekile go bitša baetapele mo gongwe ke bitša ba mošate gore ba tle ke tšea gore ge ke bitša ba mošate ka ge mošate o ne mantona go tla tšwelela baetapele ba e leng gore ba tseba gabotse ka taba ya tshepedišo ya mola Mmanapiane gore go sepela buang fela a senke ba tšwelelela e le ge ke nyaka go ba fa lesedi mabapi le tabeng ya tshipi ye sepetšeng fela ke ile ka lemoga gore no man naga e ya Mmanapiane gabotse lapa le la go swana la koko ga se lona le nnoši naga yela e ne le mathata jwale ditaba tša go swana le tše di bose ge di tla ka bana ba ka gae gore no rena ka mogae ga re robale rena re le bomoremi re tlo ba thuša segolo thata ge ba etla mo radiong a se gantši re lefiša batho selo malome ka kapa le ka kua ga koko ga Seroka re ile bjalo se segolo setšhaba se ile sa no thuša ba hira base ba bua ntate ka kapa ba organize dijo fela lenyelo ile ile ge ke tlogela re ska ja le bana ba ska ja ya go bina koša o titime dijo ka lebaka la gore mo yang gona go thata ka lapeng la ga Seroka ba re amogetše ga botse re tsene fela bošaedi bile gore koko mo gongwe a ke no re le ba dula le bona ka gae bosese kamo go ile gona ba le bošaedi ba gore ba fihla dilo and then ya ba ile gore no badimo ga ba kwane le taba go swana le eo ka lebaka la gore thomo ya gore re romele ka kua gare ga lapa le la ko re ye go le thuša re binna mosagare ka moka setšhaba se le gona ka botša bana ba ka re ge le ka ja go ne se sengwe se tlo re fahla ga la tshwanela go ja re swanetše re bineng re tiše mme re kore o tletšeng mo ko mothata and then re bile go bile jwalo ra ya le ditaba ra kry-a e le gore lerapo koko le lahlile nnete fela ntwe ke e boneng ya koko ya phoso kore o diriša se se ka mo diphoso tše dintšhi ge go swanetše go lahlwe dilo rela ka mo gore ka mo di lahle so fela ka mo ke lekile go mmontšha gore ka mo dilo tša go swana le tše ga di nyakege lerapo le tšwele ka ntlong ya botshwelamare and then ka kua ntlong ya botshwelamare go be go na le pakete ye bontšhang gore go sane le tše dintša dilo tše e lego gore di kgobokantšhitšwe di lahletšwe ka fale lekile go bitša ba family ka bitša maleloko a amanang le koko gore ba ye go bona se se diragalang ka gare ga ntlo ele ya botshwelamare la mathomo lerapo le tšwile ka fale ya bobedi ba e bone pakete yeo ya ba semaka go bona ke lekile go lemoša koko mabapi le taba ya bana ba gage
bana ba lapa lela la koko ba ne le mathata di-accident go bile le mathata a mahu se segolo se ke nyakang go se gatelela ke taba ye ya go hlokofala ga ngwana o la bitswa go Benjamin wa bona ge mohu malome ka kapa ga a hlokofala le batho ba bangwe nako nngwe go kgona go ba le bošaedi ba gore ge o re wa tšea o tšee motho morong ke sotse koko mabapi le tabeng ya gore ba ile ba mphapolelwa gore ka nako ye ba lata monno wa gabo rena Benjamin ba re go bile le abuti wa ka gae wa reng ga ke nyake motho ke nyaka go ya go dira dilo tše ka moka ke ne ke noši ene ko shengwe ba se gona fela ke lekile go bontšha ba kgoro seroka ke bontšhitše bokoko gore ke bošaedi ka lebaka la gore motho ge re ya go motšea ga a laelele ke motho motee go tla ba babedi go hlatselana se ba se dirago ene le gona go ba le batho ba maswanedi ba go swana le ragadi ga mmogo le malome jwale ke ba boditše gore ba swanetše gore ba tle ba nyake mokgwa wa pudi re ye go lokiša taba yela nto bohlokwa ke gore go bao ba welego le bona bo malome Benjamin ba swanetše gore ba tle ba boele morago ba ye go nyaka go tseba re bakhu ba ga bo bona ka nako ba fetša go kry-a kotsi ba ba tšere ka mokgwa wa maleba na a gone lapa le le tšereng o mongwe o morong na ka gore be go bonala go bontšha gore no monnola ga a tsene mo la gone le mo a hlehlang gona ntongwe ye ke e lemogileng ke gore naga ya Mmanapiane ka bo yona e ne le bothata fela ke le moreming ka se tsene ka thoma ka profeta naga kgoši swantše a tla re naga ya Ntlaba ba mošate ba swanetše ba mpatamele ba re moremi ngwana ka naga ya re Tlaba then ke tle ke kgone go tseba gore ke ba thuša jwang naga re ka ithekga segolo thata kore o thekga naga ye e leng gore ka gare ga metsi ya mo nageng go rwele dilo tše e leng gore di a šiša go ne manaka ka mo metseng go ne marapa go etšala bokoko ale and then ke no ba di maka ge re ya tabeng ya lerapo re kry-ile le re kgotsiša ka lebaka la gore go ya le ka mokgola polelo e be e bolelwa ka gona gore e ka ba lerapo la ditlhologadi badimo ba ganane le seo ga mmogo ka leka go e hlatsetša ka mokgekolo o ba le gona koko a lafang ditlhologadi ka leka go mmontšha gore mo re gahlana le bothata ba galabe ba gana gore lerapo le ke la ditlhologadi koko a hlatsela re le ga se lona and then la thoma gore bontšha gore le na le bošaedi semaka se segolo ke gore koko ge re mmotšiša gore lerapo leo le tšere kae o re ke le tšere ga mammang ngwana magoro ngwetšeo ya magoro ke ngwana gabo nta gore makatša gore koko le ngwana gabo ba phegile lerapo mosagare ka moka o a rekelao tane yona polelo ye o e re bontšha gore gore a re lerapo le mo letswang ba tseba gore ge re ka le latelela go tla tšwa diphoso fela ga gona molato re ile le koša ra ya le koša go fetša go fihla lebakeng la gore re tsene tabeng ya gore koko a re ba re go tla mme o mongwe wa ga Tšhidi mme o tlile mme a bontšha ga botse gore no mola groupung ya bona ga gona go raya gore bothata bo na le koko bothata bo na le ngwana bokoko then ra bontšha gore koko nna go njwale re tlo blame wena ka gore le kgodiro le swara ka morwalo re kry-ile lerapo ka ga gago so re tlo deala le mathata a re a kry-ileng ka ga gago so ke bone gore no re tswele pele ka koša go fihla mo e leng gore no ba galabe ba mpotse gore no mogekolo o apere motlamo ene motlamo se motlamo mo botse nko mmotša o tlemolola go fe ona koko o rile ga a tlemolola motlamo se se mmakaditšeng ka motlamong wa koko mola koko ke mmotšišitše pele ka re koko ga sanka wa nyaka dihlare tša matswantle tše e leng gore o ka di berekiša na senke ya fao fela se se ka mo a leka go bontšha gore ao a rile ra tšwa marara ya paving kae go ne le ngaka o a thuša e be re ile o nyaka tše ding kare ga go ne molato gantši batho ba swanetše ba tsebe gore malome ka kapa ke go botšiša nto nna ke e tsebang gore wena o mphetole ka maaka and then ke kgone go go bontšha gore ga o bolele nnete ene go bohloko gore motho o mogolo a se ka go botša nnete re ntšhitše motlamo ge re ntšha motlamo la koko re o kry-a o ne le diphuthelwana tša go fapana ge re phuthulola plastic tšela ka mogare re kgone bona re lotše a se di wašo lotše ke dihlare mo thekeng la koko go ne kutwana tše dintšhi kudu mo thekeng la koko re ntšha motlamola aowa ge re fetše o ntšha motlamola
ya ba bagalabe ba thoma ba mpotsa ba re no nko botse le o ngwana bokoko a latele naka kua ga gage jwale ge le naka lela le fetša go fihla bagalabe ba be ba nkutulela re no mokgekolo o ria phoso o swara naka la bagalabe mola le se la swanela go swara ke basadi ka ba ke laela morwa wa koko o ile go gore kwa bongwana bokoko gore monna o la sware lerapo lela o tla nyaka bagalabe ba ga magoro ba tla go nna ka tla ka ba botsa gore le swanetse le bereke ka mokgwa wa mohuta mang batho ba swanetse ba tsebe kudu go manaka ba kry-ang ka gae gore manaka ao ga se a bona ge o ka kry-a lenaka e le la ga moremi ngwetši ya ga moremi ga ya swanela go letšea ebile ebe kgatle setlhare tšhele ka gare ga lenaka leo ka lebaka la gore manaka a tlhama ke bagalabe koko ka ge e le ngaka ke mmoditse gore a tlhame a gage a tlogelelela ene o le sentše naka lela ba se ya swanela go le swara le go hlakantšha setlhare sa gage ka fale go swanetse ebe bagalabe ba ga magoro ba swanetse go tšea taelo ba itšhele ka gare ga lenaka lela gobane ke latate mogolo wa bona be le no ba le swere ke mogalabe wa koko ke mmoditše o kwele o kwešišitše tšatši le le latelang lentšu le re romela batho ba ekua ba ye go bereka rometše batho ba tšwa kua ba ya go bereka ba bereka ke ge ba epolola tšela dilo go gona and then ka thoma go bona gore no lapa le la mokgekolo le gabotse le tloga le ne mathata mantši ke nagana gore ka kua ga koko ke katane ka mokgong ka kgonang fela ke sa nyaka leano la gore ke o bereka jwang ka rapolela gobane badimo ba ile o ka se le tšee wa le tliša gae ye ke e tšereng ke motlamo ka gore motlamo ola bo sa rietša nnete then taba ya lerapo ke ne poifo ya go tšea lerapo le ke sa tsebeng gore ke la motho wa ga mang ke le tšiše ka ga moremi le ka tla labakela ba ga moremi bothata so ke sa nyaka tsela ya gore lerapo le la ge ke ya go le tšea go le tšea ka mokgwa mohuta mang le nna ka ge ke le ngaka ke botšiše ngaka tše di mphetang gore nka dirang mola le badimo ba mpotse gore nka dirang mola ka gore dilo tše dintši ga di nyake go no welwa godimo o ka fetša go bala ntwa ke e lemogileng ke gore bana ba dulang ka mola Mshongoville santse ba thome go lekola malapa ga bo bona o gona o mo mokgekolo ka thukwela le yena ga a rietša ga botse ene go tlo tseba bana ba gage fela ge ba monyakela thušo re tlo mo thuša nka se no tsamaya malome ka kapa ka sahlela malapa a batho le ge nka di bona ga ke netoka ya gore ke sahlele malapa a batho ke re ka malapeng le go nentwa gore bana ba baswang ba ka Moshongo ba tla go nna ka lebaka la gore mola go a bontšha gore go na le lekgotla le le serious ene bana ba go bala ene bana ba kua ba hlaka so ntwe ke sotšeng go kukukudu go tšhabiša dilo why o ntšhabišetša dilo o tseba ke itla ka gaga ene ga go ne ka mokgo dilo di ka tšhabišwang ka gona di sene molato ko gore ke sotšeng kudu gore why ke swanetse ke tle ke bine ka mo gomme ke tšhabišetšwe dilo ke ye ileng ya napa e kwatiša badimo fela košela ke be ke e bina ke fela ke botšiša ba ga bokoko gore ko le kwa jwang gore go sasa ba sekatle ba re moremi o gateletse mokgekolo ka dipolelo le bona ba kry-ile di batlaba se ke se kwešišitšeng ke gore koko o dumetse go thušega ene ge koko a dumela go thušega go ra gore ge e le gore koko be e le bothata mo lanageng re ne -1 then re šaletše ke ba bangwe then ba bang bao swantse re bone gore re ka bereka jwang mara fela go tlo tšwa go modimo ka lebaka la gore nna ke sa le monyane gore nka ya go hlapiša koko ke swanetse ke monyakele thaka tša gage ba e leng gore ba dumeletse go swara mmele wa koko fela ge e le bana ba koko ke tlo ba hlapiša mara koko nka se kgone lebaka e le le letšatši le le latelang ke founetše Mashabela a bereka motse ka re botša kamo a hlobole motlamo le yena ka kry-a kamo le yena apere motlamo mara wa kamo o ne kutwana e tee awa a se kutwana a re no gore dikhwamana ka gore kutwana ke a polokwane a ke no re sekhwamana se se teng no metlamo e gona malome ka kapa ene a ke bontšhe batho gore metlamo ya kereka ga borena e kgethwa e re tsebang a ine molato ga ene molato rena re nyetše bana ba go tsena kereke re nyetše bana ba e leng gore ba tsena kereke re godile mo gongwe le ba bang ba bana ba rena ba ba riela
ka mokgwa ga bokereke ba dirang ka gore ge mosadi o se wa monyala o laola ke ba gabo nna ke nobele gwa kereke e ile gona metlamo e sene bothata fela ye re e ganang ke metlamo ya metlholo ya go swana le ya bokoko ya dikhwama ene o e bone gore e phuthetše dilo ga di phuthetšeng jwale wa tseba nto e ntlabileng ke e teng gore nkane o kuku ya gage ne dikhwama tše di kaaka gomme bana tša bona e tla ba khwamana se o wa kuku o napa o rweleng jwale kuku o ile ba nna nthušeng kuku ke tla monyakela thaka tša gage di gona ba go tseba go bereka go swana le yena and then ra bona gore re bereka jwang so re bile le taba yela ya mogala gola wa gabo re ena gola wa go kitima lebelo ba ra ya nokeng ka kua ntwane ba le ba gore ba timeletše ke leleiri o e ba ga kgaladi ke kgopetse ba ga kgaladi gore ba ye ntwane ba ye go kgopela ba titirele koša ka lebaka la gore ke thomile go lemoga gore o bana malome ka kapa go ne malapa a manganya ka go phekolwa ga ga boona nagana ge nke be re phekola lapa lela la go tshwana lela koko mo gongwe re ba biditše mo gongwe be re ka se le kgone ka gore boto re o bina kua ba re latang eng kae jale ge re bina ka mo gae re kry-a e le gore dilo ka moka di gona ka mogare ga lapa re tlo bona gore go bereka jwang ke rata go lemoša batho gore batho ba ba latofatšanang ka boloi ga batle mo re ba thuše a re nyake baloi ka mo malapeng a borena ge e le gore motho o rialo tša go se kwešišagale santse a fetoge e be motho o moraite so thušo yona re lekile ka mokgwa re ka kgonang tabeng ya setšhaba ba tla dula fase le kgoši ra tla ra bona gore re bereka jwang ka lebaka la gore nka seno o napa ke wela tše ding ka bogodimo and then go bile le taba ye nngwe ya dintepa tšona ke therišo ditimetše di tšeero di berekilwe mme o lalatlhegetsweng ke dintepa o swanetše go kwešiša gabotse gore a ema a tišitše ka lebaka la gore tšeo di tšeere so ke dilo tše dintšhi tše di tšerweng ke dilo tše dintšhi tše di timetšeng ka mola go koko fela bana ba koko ba mpontšhitše gore ba tikemišeditše go tlemagana ba be ngata e tee ye nkwešišitšeng bohloko ke mme ngwana wa koko mongwe o dula ka mo matlerekeng o nyaka thušo ka pela ka lebaka la gore phoofolo be sepela ka mola e šetše e thomile go moketima mo mmeleng ene ka feleletše mo go batša mare ke boletše le yena ka re tše dingwe re tla di bolelela ka gae a wa nkwele o nkwešišitše ga a ba le bothata tše dintše di napang di motshwenya re tlatle re mo thuša batho ba swanetše ba tsebe gore malapa a ga bo bona malome ka kapa ba swanetše go fela ba jika ka kamoreng tša bomma go bona nto ya go tlogela bomama go lena le sa ba šetše ba tlo fetša ba wela ka gare ga dilo tša go swana le tše taba ye ya gore o kry-ile gore ka mogare ga lapa bakgekolo ba no etelana ba fetša ba dula e le ba babedi lena bana ba ka gae le tšhaba go aga e le re mme wa loya mme ga loya motšiše mo re boneng gore ga botse re ka bereka buang ka yena ene moroka ke tlatša polelo ya gago tate ya gore bana a ba hlokomele bomma go bona le bokoko wa bona mo motseng go ne bakgekolo ba bangwe ga ba tuma gabotse and then bakgekolo ba ge ba tšhomitša mmago lena kapa e ba tšhomitša koko wa lena tipotšišeng gore koko wa lena o tuma jwang ka baka la gore o kgausi le batho ba sa tumang gabotse and then koko wa lena kapa mmago lena o hlakantšhang le batho ba jwale a ba thome go ešala morago gona mowe and then ba thome go nyakela mma go bona thušo kapa ba montšhe mo bathong ba ka baka la gore malapa a mangwe a tla fetša a tšhelwa ke madi a kgofa and a se ne karolo mo go sewe yeo e bolelang ke nnete ke sa gatalela lentso la gore ka kua manapiana ga se lapa la koko le nnoši le leng ka mogola malapa a rwele ka montle fela bana ba dira diphiri wa bona go ka bona o botša ke batho ba go feta fa efe gore o ka re mmago wa seleka e tla re thuše mmago ene le ge ba sa botse wena morogo man go o phela mo motseng o kgona go bona gore batho ba tšhaba lapa la gena so nako ba thomang ba le tšhaba lapa lela ke nako e leng gore rena mangaka re swanetše re tsene ene ge e le gore go ne le nto e tlang ka mogare ga lapa lela e sa tleng ka botse o tsebe gore ge selo se thoma se go batša bana ba ka gae ge se fetša ka bana ba ka gae se tlo tswela ka ntle then go ra re se tlo re kosetša bothata so nna ke leboga perekišano le batho ba manapiane nto kgolo ke gore ke ria boipiletšo ba gore malapa a e leng gore a rwele dilo tše le sa di kwešišing
dilo tse dingwe a le no di tšeela di latlha ka lesaka ka gare ga noka le tlo di latlha di a bua gape di a ba gona ka mogare ga lapa pele di latlhwa di berekwa pele so ke ria boipiletšo ba gore bana ba batekwang gore banna ga re robale bothata ke mokgekolo le ya mokwa le ga robetse ga a sa bolela tša gabotse o bolela tše le sa dikwešišing e tlang re mo thušeng re ne kwešišo ya gore go ne bolwetse ba batho ba bagolo ene re ne kwešišo ya gore go ne le batho ba e leng gore malome ka kapa ga ba loišwe nne ba di tseba dilotše so batho ge ba tlile re tlo kgona tseba re bereka jwa mara fela ga ke leboga modimo wa ileng a re kgoniša gore re ye ka kua and then re bone gore batho ba modimo ba kgone go thušega so re tlo no ema ka bona ra bona gore re ka bereka jwang magorena goreng o shapo ya ke ba ga mang nna ke Tebogo ga Maepa o Tebogo ga Maepa o sepela le mang patamela mo mang mene ka mala mo mahlako ga Maepa o ya khuluma we re a khuluma ka mo le khuluma buang le ba ga Maepa long story all right yeah a re tseneng ditabeng re namela ditaba straight le re fa tsona ka botlalo ga le šie selo o ka thoma go hlalosa kgaitšedi ya ka ke moka wa taba tša geno di tseba ko wena tše di go tlišeng mo di tseba ko wena ke ngaka Moremi yena o hlongo mokwa thuša ba bangwe a bolela mo ba robina kae o epolotše lerapo di a jwa hlalosa kgaitšedi ya ka tia dille okay rona kwa gae a re robale a gona boroko re tshwenya ke mafela magotlo like ke re magotlo like ke mantši a se gore ke ntho ya gore tla re bonle le one kae a mantši a no namela mepeta a tsamaya godimo o na le ditšhutšhwane bošego o no kwa dilo mo godimo a masenke go sa tsebagale gore o tla re ke nonyana or o tla re go wetse motho or go wetse eng a gona boroko vele kwa gae and ntshwenyang thata ba beile jojo ya mphakati ko gae mara gona motho o tlang a tlo gelela metsi ko gae o na le emavele jojo ntho e tšhela metsi ka mare ga jojo ke masepala and then ge masepala a tšhetše metse setšhaba ga se tlo go ga metse le be le ya fetše lena a berekiša ke rena gae fela so a ke tse gore maybe go na le ntho e ba ikwileng o rona le ntho e ba e bonang o bjang a ke tse mara ntho ya ntshwenya nna ka gobane ntho e ke ya mphakati metse e mengwe na le yona dijojo ba ya batho ba gelela mo morago ba gelela mara ko ga ya batle and then go na le taba ya gore mama sale a thoma ke maoto ne re sa tsena kereke nako eo a ba ke maoto ba malafa ba zama go malafa kerekeng ba zama malafa and then o hwetša gara wa pala ra misha sepetlele ba ra ba bone selo ga ba sa bone selo ka mokgwa a no tsamaya physio ka mokgwa and then wa physio ya pala le yona ba mo tsamaisa ka di-crutches tše nkare ke tafola after mo wa pala le gona ba mo fa wheelchair a dula gara wheelchair le nna re mo tsamaisa like re tsamaisa dingakeng ba porofiteng ba bang ba re botša gore o na le badimo o dirile ke badimo gore a be ka mokgwa emapele ke tse se se utswa kae gae Denelton ko Elansdoren dromo e ko Elansdoren all right section ma ino ba Elansdoren ba itseba ka locationeng all right ya tšwela pele mama o ne badimo ba re mama o na le badimo okay sala ba mo tliša gona mo se a bosa mo go na le mporofeta ga re le mo go mporofeta o a dira tše a di dirang a mo rapella gomme a zama go tsamaya a tloga ko ntlong a namela koloi a gola titsamaela a re fihla gae a tshwanetse gore a fologe a sa kgone go tsamaya and then ntho e nngwe ke gore dilo tše ba re botša gore kwa gae go na dilo tše go na le ditokološi ba re botša gore o na le sebata se segolo like sebata sa ntshi ke noga e na le dihlogo noga ya ntshi ba e beile ka kwa morago mara a ba re noga ya ke ya gae ba re filofošwa ke motho and then nna ntho e ntshwenyang ke gore dingaka tše di ba porofeta ba
ba re botsa dilo tse mara ba palla go tla go tlo re thusa ka tsona o a batle ka kuga geng aowa o mongwe sa ra mo emela moporofeta o sa ra mo emela ra mo founela ka moswanantshe a re o tlotla gae a satle a sa tshware difounu tsa rena go mera motloga ya ra zama go gongwe ba re botsa gore dilo tseo di gona mara a se dilo tša moo ga gena sebata seo a se ntho ya moo ga gena motho nka re o e fošitše mara ga ba tle ge ba tlo intšhang kere a ke re ba e bona ba bangwe ba re botse gore ko kamereng ya abuti yaka next door le yaka ema bona ba di bona and then lena le bona eng ka ge ore o bone magotlo o bone mafene o bone ditšhošane lena le ile la bona noga e buang ka ga gabo lena ke re ba le botsa batho ba lena le bona eng awa nna ntho e re e bonang ke dinoga no go ja dinoganyana tše nnyane le di bolaya saete efe noga tšeo gona mo lejareteng last of last week re bolaile nngwe nnyanyane so ne e le mo ditineng so ngwane wa gae na re o olela mobu mo fase tleng le ditene yaanong ya rela moo yana tswelela mo mobung alright and then I kapa ra itšea ra ithuma ka morago then ye nngwe sa le ya nyarela e tsamaya le e tshwere ke go ne e tshwere ka molomo ka re ne e ija so noga e tlile e swere ke kgogo alright and ela ne ile kgolo noga e kgolo e tla e goga ke kgogo mo pele mo molomong wa noga no le gare ga kgogo o kgogo tša geno di kgone go ja noga ke tseo ke tla re ke go tša gae and then ra ikitimiša go geo ya ntšha noge ra e betha ra e tšhuma le yone ye ba bolelang ka yone ba re ke noge e kgolo a re e bone rena ema pele kgogo e ke yaka ke tša ka mo gae tše le di ruileng so ke go tša mo gae jale le ile la e hlaba tšatši le lengwe kgogwe nna ke sa gopola ke ntho ya kgalenyane ya kgogonyane seng gore lena le jile kgogo e leng gore jile noga lena a re etswela pele reko then ye ya gore go na le sebata se segolo awa a gone o ka reng nna ke e bone nogeo no kwa ka batho no kwa ka dingaka baporofeta ba re botsa ka tsona tšeo alright o ke kwele o bolela ka taba mamago mamago o dula ka ga gage nka reng mamaka o dutse le papaka like nka re ke fatenset kgotsa ba nyala a gona lenyalo mamago kwa ga mang mamaka ke wa ga Nkosi and then wena o wa ga mang papaka ke wa ga Maepa wena o wa ga Maepa ke bitsa ka ga Maepa alright papa go kae o hlokofetse le mmoloketse gona ka moo o tlogele mochari a fita gae and then a ya go chain face o na le mmamogolo o mama go ke mamngane okay alright and then go diragala eng ka mama ga go se go tla bjang gore lapa lela la geno batho ba le tshabe ba gane go a go nwa metsi mola ke eng sa se maka se le ileng la se bona mo gausi le dromo ya metsi a wa gona selo ka tlabe ke bolela maka gona selo ba ifile o fihla jojo yela ba bolela gore ke amphakati after mo wawa a gona motho tlanga tloga ba ile ba tla ba fiunyana then after mo wawa alright wena go robetse ka mogare ga lapa la geno ne o kwa eng e leng gore e tloga e go makatša mo e leng gore o kgone go bona gore lapa le la gešoga le right yo na mo rumong yaka o na le go namela something so mo khoneng ya namela ya tsamaya nka re tšika ko dining room ya boa gape so and go na le ntho gore ke na le go lora ke loretse le monna alright and sometimes a ke robalane le yena o no ba gona mo gaufi le nna like being cozy le motho alright so bona nto e ketimang ka mo godimo ga ntlo ne ba le botsa ka yona ke wena go nagana o bona o ka re ka ge community ba beile tanka mola and then ba gana go tla gona go ga metsi a geno wena go nagana gore maybe ba nagana gore ka go ga geno le dira hey a ke se be ba no nagana gore mama ka wa loya a ke re ba ka se naganere rena sa le bana wena mama go mmona buang wena awa mama ka loya a ke tsebe nka me ba mmerekisha o lebaka la gore a loye keng ke
ke dula le yena 24/7 ke na le yena a na chomi o dula le nna o robala le yena a ke robala le yena o robala le mang o robala le ngwanaka and then se a se khala boile gae le yena o robala le mama alright koko ke ile ba malate a tle re ko yena gore o reng cause batho ba ka se no tšhaba lapa la ka gae and yona nto ya gore batho ba tšhabe lapa la ka gae ga se nto botse nne a se ntho re nyaka lapa ga la swanela go tšhabiwa lapa e swanetse go ba lapa le e leng gore ge re lela re santse re llele go lona so go ka bona batho ba tšhaba go tla go nwa metsi a bolena gore gore ga ba le tshepi angere so gore re ka kua gae gone bothata mo gongwe lena nako le kwang nto o bona ga ba feta go strateng maybe ba bona se sengwe se se sepelang ka godimo ga ntlo and then le wena e le wena kre o ka se wa re go sesa o tla ya go ga metsi o bone go kitima selo ka lapeng lena so go ra gore go na le thuso e le swanetseng le kry-e mabapi le gore setšhaba sa bolena se kgone go lethega kere ya so metsi a ke drome kgolo ke kgolo ndane lena le e fetša ka matšatši a makae e dula naka ke re berekiša ke rena fela le a boto mongwe o rekiša mora mehlareng o na le go tlatloga dipakete mara yona a berekiše thata alright papa go le mama go ga ba nyalana mmago le na o te nyaketse motse ga ga bo mmago ke kae ga o mama ka ke Newsstand gona ko Denelton okay and then mathata le gahlana le ona le ne go ba botja o bolela nnete a rena that connection le bo malume ke nana gore a nkere mama ka ke ba itere ke mama ka ke ausi gage and then ke malume bo ausi ba ke ba sefantse se teng and then malume o na le sefantse gage so ka mkhona ke mmonang ka gone ke gotse ke mmona ke motho leng gore a nyaki anything e tlo mo kopantša le rena like gore ka mmotsala re malume o direga so malume eng awa re no bonana ka mahu o a ke tseba go diregileng o no fita sometimes kwa gae na bereka na driver di truck o gae ke hleng le tsela o no fita tswa maybe Middleburg o kae a no fita sorry a no fita ya o bone matsogo mo se simpotse mo wena o bona la o kwile bohloko ene o bona la go nento go tshwenyang ene o bona la ka lapeng la geno o se ne khutso ntho ge le bona e tla mo go lena thokolosi le bona ka serithi sang ke ka ba sa motho e ka ba sa tshweni e ka ba sa mthwane ngwenyane le se bona le bona kang na ke tlela ke motho e ka ba ex e ka ba motho bebe ke mmone mosegare e ka ba motho e ke ratanang le yena o itla ka dirithi tša go fapana tša banna ba go fapana and go ntswale ne ke bereka so a ke sa bereka ke na le gore ke roba le mosegare so ntho e buile ya dira le mosegare like ke robetse mosegare ke no ke robetse ka lora ke na le motho so la palela la geno wena go le lebeletse lo bona le leshapo awa wena ge tankeleng ke beile ka mola mo gongwe o sa dule ka mola bo ka ya wa ga metsi wa bona re le wena bo ka se la palela le ke tloa ke sa bona selo lapa le le imela lena gape le la bolena so le kgona go bolela re lapa le la le right so gore re batho ba dulang mola gausi ba kgona go bona dilo tse di diragalang ka gae o tsebe gore next door ge e tswa e ya go lebelela sa mathomo ba e botsa ka moagelwane wa gage nkwešiša so gore re lapa lela la geno ga le right le nyaka gore le direng le le lokiše wa nkwešiša and then ya bobedi mama go lena ka se bitse ka fane ya papa go lena se ya monyala a bitse ka yona go tla jwang gore lena le be bo maepa mma go lena e se maepa re itse re mmotšiša a re bona gale ne ba re ga ba ilo tšeela bana certificate ba re o ka se be le ngwana o le o motee tla le papa go ngwana so o tla le papa go ngwana o vese o provider ID ya gagankere ke ID ya maepa and then ba kgone mo direla certificate wena wa e tshepa tabeo o ra re homa fese ba ka palela go tšea pasa mma go ngwana ba nyako tšea ya papa go ngwana pele le nna ke ile ka e botšiša ka re e dira jwang mara ke tša ke latelela thaka tša bo mamaka e gona ntho eo vele o na le motse ko o tsebang like ba dula le bona ge motho a imile ka rateng ya gage ya tleliniki ba berekiša ya mang ba berekiša sefane sa mama
ke rela re ba berekiša ya maa ba berekiša ya mosadi ke mosadi so ba ka re ge ngwana a šitša belego ba tlogela motho ola ba thomile le yena fase ba beela pasa ya o kua banyaka ya monna ke ka mokgwa wa ntlhalositše ding ka gona ke tsebe nna o itse ba mmoditše gore a ka sebe le ngwana a le o mo teng so go nyakega papa go ngwana so ke ka mokgwa ka moka bera re bitša sefane sa ga maepa alright if go nyakega papa go ngwana ka lebaka la re pasa mmagoši mmago le papa go ga ba nyalana a ke re ngwana ge re mo fa sefane gabotse re mo fa ka dikwanelo ene go ne le lenyalo ka gare so go njole lena le bitša ka fana maepa and then ba maepa a ba lenyala and then lena le o felela kae mathata ka funeral ya papa gago go diragetšeng o itse a hlokofala ra ba botša kwa gore o hlokofetše ka gobane o hlokofeletše ko Philadelphia and then a o batla borangwane le boragadi then ba re botša gore ba tlo mo tšea o bolokelwa kwa go ile go ba le dintwanyana vele then mara re sa le ba bannyanenyana re go le go ba le dintwanyana then ra tsamaya anke re ba mo tšere mošare a tšika ko gae a tsena ko ngakong then ba tswa le ene ra tsamaya ra ya ko Jane Fair le mama go a le gona le mama ka o ile then ga a fitlha ko ba mo amogela ba mo amogela a dula le yena le mosadi ola mane ba sa dula letraseng le le teng a dula moo then go a bolokwa after moo ka moswana ntshe ra boa mo gae sentse le tsa matšatši leo ga mamogolo ga ra ngwana a rena re aya alright se se ka mo batamela mmae kore go ba bakae a nna bothata ba ka kore a ke dula ga botse gae and ebile a ke le gae a ke dule nako a ke tswa ke ya batho ba mpotsa gore ba ndirile gore ke se ka dula gae sorry se re nyaka taba tšeo o dula kae sesi selle nna ke nna mo Elling Story mo Dennilton o dula kae o dula o tsamaya o ya mo go di-boyfriend ka ga geno ke eng ye e leng gore like sese go o dutse ya go loma e go ganetša go dula ka lapeng la geno go na le nto empotsang gore ke tsamaye ke fopa ka dipeke ke tsamaye ke e jwang nto o se go ka le ka gore tlhalosetse ke no kwa di-voice tse di-different and then go le kua go di-boyfriend a di ke di-voice tše ke dula ga botse and then mpotse wena le o le ya kwana ra kwana mara re kwana ga botse lebakang ga o re fo ba ka ntwenyana o ne bana ba bakae ke na le bana ba 2 and then ge wena voice go botša re sepela o ye boyfriendeng bana ba bona ba šala le ma ke tsamaya le bona sesi gape nto o leng ka gare ga ona ke bothata and then o ba iša monneng o motee goba go kry-a o go sasa wa go tšhentšhetša o kry-a o go sasa wa go tšhentšhetša o kry-a o no mafelelong ne ke dula le papa ngwana ko wa bositšhong o spedi re tlogela nna le ene so ba le go jalo o dula kae no ke gae o boetse gona ka kua ntwele sa go nyakeng ke tšeo malome ka kapa a ke go leboga Moroka wa bona reaction ya community Moroka a e bolele maaka because ge go ka tšhabiwa a ke no fa motlhala ke re wa bona ka moraba bokae 246 nna ka tšhaba wena ba ba bang ba ke ge e le gore ga ba bone ntwe nna ke e tšhabang ba tlo no tswela pele ba phela le wena go fitlhela ebile le bona ba te ponela ka mahlo a bona gore no man mara go phela gaufi le motho kapa go phela mo a se ntwe right ba ka toga ka o tee kapa ka group taba ya gore o gopole gore batho ba hlakiša ke metsi a hlakiša batho gotlhe mo
so o ka tiputsiša gore ge batho ba ngala metse a e leng gore mmasepala o ba fa ona mahala ka gare ga tšotšo and then bona ba no kgetha go se nwe metsawe go diragala eng? Number 1. Number 2, kgaetšedi ya rena mo go ne ntho a ye kwang ikitima ka mo godimo ga masenke. Batho ba swanetše ba tsebe gore ntwe wena o e kwang ikitima ka mo godimo ga masenke gonne badudi ba e leng gore ba ka kgona go e bona ka mahlo. Wena o ikwa o robetše a kere then gonne batho ba e leng gore ga ba robale moroka, batho ba tsamaya mašego, batho ba majwaleng, batho ba ya bathong ba bona, and then ba bona dilo batho bawe, and then ge ba bona dilo ba bolela ka tšona. Ge ba bolela ka tšona then motho mongwe le mongwe ba awe mo motseng gore ka mona lapeng le la go diragala 1 2 3 4. Kgaetšedi ya rena o tlaiša ke tokološe bošego le mosegare. Kgaetšedi ya rena mo ke ge a dutše ka lapeng la batswadi ba gage go ne ntwe e mmotšang gore paka dibeke o tsamaye. Potšišo ke gore na ke eng ntwewe, ntweo ke eng? Go be go latilwe koko mo mmago dikgaetšedi tša rena mo o gorogile ba sa mo lokišetša mo e leng gore o swantše a eme gona. Ke mme o a tetsamaelang ka studio sa go thwethwa jwale ba sa mmeakanyetša fa ke moka a ba rege ba mmeakanyetša ba mmeakanyetše re dira sone.
motheletši wa Mutse Community Radio gona fa le go 96 number 3 FM. Koko o fihlile jwale koko a fihlilego o ka re go tla ba le tše dingwe tše di tla nyakang yena jwale ka motswadi o go swana le gore lenyalo la gagwe le tate le sepetše jwang go swana le gore na bana nkane ba bitša ka maepa yena a bitša ka sefane se sengwe na kganeng bana ba tšešše ke mang dipasa ka baka la gore go a tsebega ebile ke setlwaedi gore bana ba tšeiša ke motswadi wa mme dipasa jwale go diregile jwang gore tate a re a se a nyala mma e fela bana ba be ba bitša ka sefane sa tate mola yena a sa bitše ka sona ga gone molato motheletši wa Mutse Community Radio gona fa le go 96 number 3 FM. Moroka koko a tlileng ke tloga ke nagana ebile ke dumela kudu gore go ne le tše dingwe tše a ka kgonang go di araba bokaone go feta bana ba. Koko a re go tamiša motswadi ya ka le kae? Ai re a leboga. Koko kwa ga mang? Mina kahle wa ka Masango. Ya bana shiba koko ba tlile ba re bana le bothata ka gae. Lena lapa le la ka gae koko le bona jwang? Aiko asilali le bonang ka gae koko? Mina ngiphelela ubuthongo. Vela ngilalela ukakaba kuze kushaye u3 ngoba u4 khathi ngilala yena manje ngilalela ngakalalali hlele empedeni abuza ubuthongo nangithi ngiyalala abufiki vele total futhi senginamalanga vele bungafiki angazi kwenzekani or ucabanga or kwenzani angazi nami ebona le ndaba ikhaya lela alisi right ngoba umbuso ubeka ijojo na ubeka ijojo abantu abezi kuzokha kule jojo nangithi ngiyezwa bathi mina ngiyaloya ya sifuna lapho mara umuthi mina ngwazi ngikhule nakithi singawazi umuthi ade sonta kolenye isonto nalabantwana bami nalo baba singazi umuthi sicale nje manje ukuhamba sifuna inyanga ukuthi zisilekelele ngoba sesihlulekile nakule sonto alisincedi nganex nabalela abalifuni lesonto bathi thina silazi lesonto sifuna amapostoli muthi ngene isonto lepostoli uyabona ngisoloku-ke ngihamba-ke sihamba-ke sifuna nabaprofiti basitshela ukuthi hayi lapha ekhaya kunzima kunezinto abayiphosela la lezinto bayibeka la benzela ukuthi bazobona ukuthi ngezakho gogo lezinto lezo hawu kweze linye isonto lazosonta nalo lakhuluma ukuthi hayi lapha ekhoneni kunenyoka le nyoka yiyo lenza iphehle ebantwaneni bangazwani nayiphuphutha lo moya labantwana bazwani banginika iswasho ngeza naso-ke ngibuye Witbank nakhona bayikhipha ukuthi sesekhona narabezile kuzogida lakha zange bakhona ukuyikhipha sabiza omunye futhi naye weza wazogida nesiyoni nesonto lelade silisonto sengifuna ukukhuluma ngegama lesonto silisonto liyahluleka nalo asisazi manje nowaba naye wazwalala-ke nakasalele athi hayi angilalanga hawu angilalanga azacela abantwana kathi ngiyanicela abantwana bami ngicela ukuthi ningilalise ngoba sengidiniwe ukugijimisa abantu angakalala angakaphumula hawu bazame-ke abantwana kuyiweke khona le bathi siyomlalisa-ke athi-ke abuye futhi athi lesonto lelade silisonto ningasangeni kilo phumani kilo ngoba abalele abalazi lesonto lento enifaka iyabaphandla ayikho into ezanilungela khona manje amadlozi asifulathele nasihamba athi amadlozi asifulathele ayikho into ezasilungela angazi kanjani awekho vele bathi awekho vele
Nkosazi zami siwabisa ngasiwabisa njani asazi. Nokuphahla lokho sesifunde nje emalangeni ukuphahla. Esingayazi lento yokuphahla vele. Noma ngiwa ngiphuka. Hawa ngazi ukuthi ngenza njani. Naba nginike le tafula leli ngiwa ngilahleke le. Tafula lilahleke le. Gogo ngicela ukuthi ungitshele la. Uqale nini ukuhamba ngale wheelchair? Sesikhathi eside. Why uhamba ngayo? Nangithi ngiyasukuma. Angithi ngiphuka ngaqale ngaphuka lenyawo leli. Ngalisa komunye udokotela ayina lenyawo. Lingafuni likorobana lithi so. Ngathi ngiyehla ngelinanga embhedeni ngazi umntwana adenzani. Ngaphuka leli nyawo. So abumakhi wena le bona le yakwana. Awa. Le baka yeng le bomakhi ba gago? Yangazi. Jwale bomakhi ba tlo ga metsi jwang ka ga go wena le bona koko le sakwane. Mara bonke. Iline yonke le line. O line la gago ka moka ere wena wa thakata. Bayakutshela straight. La ngihamba khona bangitshela nalabantwana besikolo ongaka sokuthi wangitshela ngelinye ngathi omunye umntwana uthi lo gogo wakho omnyama ohleli lapha kuyishe uhlalise lokuthi uyaloya. Ayibona. Ngeze ngathi kulomntwana wena ungabanaki nabasho njalo. Bona bayazi ukuthi nguyisayini ngizeze ngihlale la. Bayazi bona mina ngazi. Ayibona. Gogo. Baba. Udutsho go dimega wheelchair. Ge o tsamaya ba re gone noga ka molaga gago. Bana ba ba gago ba o tlhalosa gore ga le ka kua lapeng la gago gone ntungwe mosebelang gore a tswe ka mogagabo a ye le naga. Abahlali vele. O la o mogolo o re ke tla isha ke tokološi ya bošego le mosegare ka lapeng. O ruile dikgogo koko. Mfuyi nkoko. O ruile dikgogo. Batho re tseba e le gore dikgogo di tšhaba noga. Ebile ge dikgogo di ka re di dutse mo kitša bona noga o tlo kwa ka lešata la dikgogo gore go ne ntongwe ga e tsamaye gabotse. Mara tša gago di vaesa. Dikgogo tša gago ge e swantše di je ke dinoga tšona di ja dinoga. E go botša gore ke ntho eo koko? Ngazi baba ngazi. Gape koko ge selo se go tlaba ka ga go swantše o se nyakišiše o ra gore go ntšwele kgogo e ka no tla e swere noga e kgolo kapa mohlomongwe noga ye e leng gore o kwešiša gabotse gore go ya ka mokgo nna ke tsebang ka gona noga ye be e swantše e bolae kgogo ye ije kgogo ye jwale kgogo še yona e bolaile noga ebile e no tla e swere. Gape koko ka kua lapeng la gago go diagala dilo tše dintšhi tše e leng gore di fa batho maseme. Gone jwale wena o bitša bana ba ba sa tšo hlalosa gore tate ga a go nyala ba a rereša. Go diregileng le kopane jwang le tate and then tate a fa bageno eng gore ba mo fe wena? Beza nje bathi bayagopela. Ba keeper something. Ba keeper something. Mase ngiyahamba-ke ngaya khona lapho solo usahlala-ke. Tot namhlanje. Ngeze ngaba nabantwana bayi-4 naye. Manje kwenze njani koko ukuthi abantwana laba babize ngomayepa wena ungabizi ngomayepa? Alright. Abantwana laba bazibabize ngomayepa. Sathi nasiye lento eSipumpuru. Ngihamba naye ubaba. Wasala ngaphandle yena. Ngathi ngizothathisa abantwana i-certificate bathi bona awukwazi ukuthathisa umntwana abantwana wena umama uyi-1. Funeka ubaba labantwana wena ukwazi ukwenza umntwana ungumfazi. Nalo baba lo kade angilandile uyangihlatsela ngaleyo ndaba le. Uthi vele kudala ade kwenzeka njalo vele. Kokota be uyibolelang.
ke sure gore ka moka ga rena re thoma go ekwa ka wena mara lo baba lo ngilandile awa uyayazi a ko go ngangiše mokgekolo Eh. mara ke ra gore rena re thoma go ekwa ka wena tabe ya gore home affairs ba kgona kapa be ba kgona go jikiša motho wa mme a swere bana ba gage le dikhate tša tleliniki le di-birth certificate ba re ba nyaka papa re thoma go ekwa ka wena mokgekolo mara ga e tshwenye no a re dire example mo one bana ba gago ba bitša ka fana ya papa go bona why ba gago ba bitša ka fane ya gago male for thushe mo ke tša ke fetso belega then ka ya mola home affairs ke re mola Philadelphia a ke fihla ba no nyaka pasa yaka then ka dira certificate why ba se ba nyaka papa go ngwana a ke tse a zang mammutsisha lo mmutsisha ya wa tseba re lebaka la gore ke re nto ko kwa e bolelang re thoma go ekwa ka yena le nna ke lo moka ka so ke thoma go ekwa ka yena ka baka la gore go tloga ka bokoko a rena e le bona ba tšeišang bana ba bona dipasa so a ene bothata koko nne o boletse gore badimo ba geno ga ba nyake kereke tše wena o beng o tekgethela tšona ba tinyakela ya bona and then dikereke tše wena o tekgethelang tšona a di kgone go thuša ka kua lapeng la gago le leng ka gare ga mathata jwale ye bona ba go kgethelang yona ebile wa e tsena gone jwale ngengangeni ngoba angikhona nokuhamba ngiphusha ngibani wonke la malanga ngithela abantwana bayifune bangene bona bayangena hawa bayatswafa nabo o bayatswafa athi ngisabatshela nje ngithi funani isonto angithi ninenyawo nini nakwazi ukuhamba nifuna isonto ukuthi nangifa la likwazi ukungcwaba jwale koko bana ba hlalositše gore fane ye wena o bitšang ka yona ga se ye kgaetšedi ya go a bitšang ka yona wena o bitša ka ya mang kgaetšedi ya go bitša ka ya mang kusho ukuthi mina ngathatha ipasi ngobaba ongasingibaba ngobaba ongasingibaba ya ndahlala nomama alright ubaba mangilahla ngisemncane vela zangenzele next wakamasango zangenzele next kwaya manje nje muphi lo nyaka kenjatebo la siye khona bathi kosa sihlawule thina kusho umalumama sahamba ke sinalo seswami sayihlawula thina yayibona wa tsere koko ke nyaka go kwešiša gore gone jwale mogala bo ga a tlo go thuša a tsebe gore na o go thušetša badimong ba bafe lebaka ko gore wena o bitša ka fane ye nngwe ye e leng gore ke a step father and step father seo ga sa nyala mmago ke a rereša kere jwale step father se seng sa nyala mmage yena a bitšang ka fane ya sona ga se bitšang ka kgaetšedi ya ge ka lapeng la gabo mola le yena a se a nyalwa mola le yena malome sefane sa bitšang ka sona papa ge a se a nyala mmage le yena kusho ukuthi manje babukakapha iingilozi ezifuze zingimele zakhabomama tšagamang zakankosi khabomama umakhungwa kankosi umamama unankosi ipasa lakho lithini lona ipasa libiza ngalo baba ngubani wakakhupane khopane khopane basilambiza ngakhupane mara kusho ukuthi ngasala khabomama ngithi ngoba ngalotshola ngumuntu kusho ukuthi ngiwela khabomama okay koko bana ba boletše gore ka kua gae go ne magotlo ba boletše gore go sepela dilo ka godimo ga ntlo ba boletše gore go ne ditšhošane tše dintšhi ba boletše gore ba robala ke dilo ba boletše gore ga ba dule gae ba boletše gore koko a wena ga o phele gabotse ande ge ba etswa ba re wena o tshwenya ke badimo wena ka ko gare ga lapa la gago o kwa eng ye go tlabang kubani kufika into la embhedeni wami la ngithi ngilala nala bantwana ifika ithi gu
ihambe ngathi isikhofa ihambe la ishone la ngakimi so ngilala ngapha igibele ngapha iyele iphinde ibuyele futhi le angazi ukuthi ngathi yini isikhova or yini ngoba kuhlala ngeenyawo ukuthi du sikhova king mankgaganyane lesikho ile nyone enkulu le oh bese kuba nalezi zinto lezi bathini le Chitalinga ya bese kuba nalezi zinto lezi ezindizayo amalulwane lawo ngazi ngithi yini ngesipedi bayandinda vena sihleli lapha ngaphandle ba di khona go lata ka kamoreng dilo tse hayi elilanga yangena mosangakhona kuyikhipha sasancedwa yilo mfana nakakhona bayishaya yaphuma yabaleka vele sidlalela lapha magundwane maphela ziyabuya elilanga langiluma igundwane ngilele embhedeni nangithi papa ngiphuma igazi akibela phezu kombhede awubathu maningi ngelilanga lithola lihleli la kimi lawo rade lifuna ukungiluma or lenzani angazi ngalishayela le phasi lawo lathi gudu enoma kukhundwana khona makhulu angaka hayi kuthi la amancane so makhulu alihamba lapha silidudu umsila ngathi inyoka ikwa uzuthuke nawe uthi nkosi yami angazi ngizolala na aliyabuwa kakaku aze yabuya babukakapa ga botse koko ke eng ntwe e seng gona ka kua ga gago ayikho ayi gona abutišo wa tlatsetse ayikho yazi ngoba nabantwana bayabaleka nje lona kahlala ekhaya muphi lo mfana ahlala ekhaya lo mfana uthi yena nahleli lapha ekhaya khona into emtshela ukuthi ahambe naye ngale ntombazana so uyahamba vek abuti wena o bona eng diyabuwa ka nnete nna nte leng gore ke sa dule gae vele ke taba tse gore ga ke le gae ke bishapo vele at all ya sometimes ke tse mabjaleng madileng bošego ke le bona digwagwa mola kating se segolo so se se kakang se segolo nkare ngwana bona ngwana size ya ngwana ke di bona vele tše ntšhi mo tsare ke a di bona vele tše ntšhi ena ke tsongwa botša ba bangwe ba bantse dihlogong ba raga wena nna vele ba tsebe ke tlhoke sodilo tša ditaelo ke a di tshwara vele ke dira ntengo lengwe le gore na e kgone gore e nthušanyana mapele abuti re nyaka le thuša o bona segwagwa se segolo o bona le eng gape ke digwagwa ke dinoga tšatši leng ke tša ke robetse go tla motho a ntsuša ntšea so ka letsogo ka ra ke re paetse ke le mnyaka ke bula mnyaka kamera kana ke ikhi kamera ka fela a ke ikhi ke tsa ke tsora le batile ke phafuwa ke re khane go rega lang bjana go phaphama o kry-a o ne o nnoši ntola e tletse ke a e bona gore na something gore e tla ke motho gore keng koko baba a la tsamaiša dilo gabotse wena le mo o belegwang gona le mogala ba gago maepa a la tsamaiša dilo gabotse ene dilo tše le seng la di tsamaiša gabotse ke tšona tše di hlololang bana ba ba gago mathata ka kua lapeng la gago lebaka ke gore wena o dutse le maepa ga la nyalana le nyakile stan le bitša ka fane ya ga maepa lapa le lebegile ke ba bafe ke ba geni goba ke ba ga maepa angazi ulibike njani ngabe ngicamba manga gora gore a la abegega kushuta likabikeko ngoba angithi naye kade asonta nje angimfundisa gora gore ga la abegega koko ene ge lapa le se la abegega gora gore ga le ne badimo ka gare ge lapa le se ne badimo ka gare gora re ga le ne tšhireletšo koko o tsamaya ka wheelchair ba go boditse gore o ne badimo nkane o swa ya go thwasa bangitshela ngisesemncane ngingaka so ngimncane mani ngamtshela umama ngathi lo mama loya uthi nginamadlozi mara ngisesemncane mina uyabona ukuthi angiyeka-ke ngeze ngaba nabantwana abayi-6 solo kangiyekile
khathi angiwisa manje sengaka khathi ngiwa fohle lelanga awele esibuntiereni mos kwachamuka omunye umntwana wangivusa amakhashisi alahlekele mina ngilahlekele ube kwachamuka imoto vele ngabe uyangigaya yabona ukuthi njani kuthi angiyeke isikhathi esingaka ngize ngibe nabantwana abangaka angiyekile jwale koko o swanetse o boele ga geno o tswe go maepa goba o ye ga maepa potšišo ke gore ge o ya ga maepa o ya ga maepa jwang ka gore wena le mmamogolo a bana ba gago o ka ra le kwane gabotse awa gape mmamogolo a bana ba ke ena a swantšeng a nyale koko jwale ge ba sa kwane okay ngicela ungena kancane lawo ya ngathi mangabe nobaba kokugcina emngcwabeni angisakhumbule kwabana emncwabo loyo baba wathi kimi no bona mama laba sahlali bese bahlukene mama loyo vele so ukuze ubaba ele bamthatha ngenkado kuzayile bamngcobela le yangafuni kwele umdala kwayena self asaphila bamtshela kagang mo mora ya gona kwa no batho ba gabo a ke no re ba dirile gabotse ebile ba dirile toka ye e leng gore e be e swantse e direge lebaka ke gore ke banna ba bantši ba e leng gore ba kgona go separata le basadi ba bona ba banyetšeng gabotse and then batho ge re phela mo lefaseng moroka ke tlhoke e bolela polelo ye re dira ka mokgo re ratang nka no re ntse ke tseba gore ke ne lapa le mosadi ke dutse go mmane ya bana a ka monyala mmane ya bana mara wa no kry-a ke botsa batho le ba gešo gore ge ke tlhokofala ba mpolokele gona mo and then ge ba ka dumela bona gore ba kwe ka nna ba tlo dira diphoso that is why ke re ba ga botate go ya ka nna ba dirile nto e leng gore e swanetse le ge e le gore tate ba a sa inyake tate ba ka se bolokelo lapeng la mma e be e tla ba bošaedi yeah, the main problem ka taba ya mmane ya banna ba bantši ge re iša taba ye go bommamogolo ga re iše gabotse re iša ka kgapeletšo ka go nyaka ka mokgwa rena re nyakang so koko a swanela go dumela gore mogala ba gane go ya lapeng la gage ka lebaka la gore bana ba mmamogolo ge ba lla ba swanetse gore mmane ga a le gona ba thege gonne jale ke tlo botsiša koko wena ge modimo a ka go gopola re go boloka kae leyo ngihlale ngicabanga ukuthi nangishona ngingcwatshela kuphi ngihlale ngibatshela nalabantwana ngithi mina ngazi ukuthi nangishona la nongcwabela kuphi ngoba phela umuntu nakangalotshola kangcwatshela lapho angazi no bana ba gone jwale se ba swanetseng ba se dire koko ba swanetse ba go nyadiše ene ge ba swanetse gore ba go nyadiše ba swanetse ba go nyadiša ka lapeng le le right bana ba swanetse go kwana le bana ba mmamogolo wa bana ba gago sa phela o khona wena le yena ga botse le bakileng ntle le mogala bo yiko nje lokho angithi bahlukana bana lendoda basuthatha mina marata ehleza le wena go thatha ka dikgomo di jwa kae azikho a kere koko o boletse gore ba tlile ka kua ga geno ba kgopela kere angithi yabaza besuit bathini noma bangeza ne-50 rand noma nge-100 rand bathi ba ya kgopela bantu bayakgopela benza njalo angithi angikhuluma manga benza njalo amapedi athi siyakgopela bakgopele vele be ba kgopela koko ba boyaphi babuyaphi ekhabundota leno fana kuphi wacela omunye nje khabondoda athi bathi lepedi le wacela omunye nje umama wathatha abantu kuphela kahle kahle thina mapedi siyakgopela abanye abanaqiniso baba
Abanye baneqiniso nakacelile uyazi ukuthi umuntu ngizokucedelela ngizokulobola. Abanye abanaqiniso la ngumphekela umwashele umzalela abantwana kulungile. Uphi manje? Akekho uzokhalela bani? Ngalesikhathi akhamba bosohleze la ku wheelchair. Awa. Ngingakahlali. Ngisahamba ngisho tebu. Ngisahamba. Ngicale nje. Mara uqala ukuhlupheka lapha ekhaya gogo uqale nini mhlambe last year or into yakudala vele beyikhona uthema uqala ukwakha lo muzi lo ya vele bukho lento le beyikhona nithole ngale and futhi ngibuza ukuthi inkukhu le yafika nenyoka kunesikhathi sokuthi izinkukhu leza uzibulale uthola ukuthi niyazidla lapha ekhaya o lija di go ja di no mara go no re le ka angithi sithi thina sifuyile phela inkukhu mara le ene ziyangimangaza ngoba zimnyama zonke ezimhlophe ziyafa yamangala yafa Qinisile stru nawafika nje lekami i1 zithu nje ngathi zibovanyana yeah zonke zimnyama thu ezimhlophe nazithi ziyaphila bayithatha bayitshontsha ubatshontshe ezimhlophe bashiya lezi zimnyama zingaki inkukhu zakho lapha ekhaya gogo hayi ziningi ziningi bayitshontshela nabantu bazidla abatlogele bajadi khogotse leng gore di ja dinoga ba tsa di bona ba dutswa bazidla nami sengithi hawa badli ngizawuthini badli yayibona le ndaba hawa siyahlupheka into engizusubhlungu kakhulu ukuthi abantu why bangezokha amanzi lapha kimi ngoba isihlahla ngisazi mina babukakapi isihlahla angisazi nakithi sikhule singasazi isihlahla izindawo la zikho ngale kwakho la kami umkhulu walaba da anazo indawo lekhaya hayi la atanazo ke bosa ditopi wena hawa tengayi nokuya le ke ra wena mo tsileng bosa ditopi a ke re motho wa go ba le badimo kuku wa ditopa ditaola hawa zange ngitopa uboniswa yanyaboniswa into nangiyiboni liyenzeka vele jwale koko re mo sa bontshishwe gore mathata ka molapeng la ga go sontse a ntšhekeng angithi indaba ukuthi babukakapa into engakakho bakwenza ukuthi ungayibona ngisho wena uboneza abanye bona bakubonela wena uboni injalo lento mara ngesinye isikhathi gogo akufiki isikhathi sokuthi uqala ukuphupha abantu ababhubhileyo abona ngiyabaphupha vane bathini lapha kuwe uphupha abantu laba bashone kudala or laba bacethe ukushona nje ngingaphupha ngamphupha naye ubaba eza akwatile mara so wafika lapha ekhaya dabula intambo wangakhuluma donsa nje intambo zegesi kwasala kumnyama hawu ngamangala waphuma wahamba emalangeni ke ngibona nje isithunzi sakhe sithi sivilisa kwaba nomntwana ke wakasikonsama wafika gula lapha ekhaya afika gula baba lona athi wena ungayobheda spade lesizokubulala ngizohamba nawo lesontweni lami hayi yena waphika inkani wahamba espedini hawu nasivuke ekseni unomfobo boyi2 nasivuke ekseni lo mfobo uyahamba yamshiya kasho ukuthi mngamalume ubhuti wami uyagula ngalendlela ngisawufuna imali ukuthi ngimuse esibhedlela uyahamba lilanga liyashona umuntu uyasha simthela ngamanzi nathi sisazi ukuthi enzeni hawu ashone lo mntwana akashona sesifonela ekhaya manje sifonela umama wakhe samtshela phela ubani shonile wenze njani umbulele bathi ubulalo ngibani yimi bathi yimi ngumbulele ngumdlisile kanti lo muntu vele ufika gula lapha upeyito ngibani upeyite ngomunye anti ade sithi anti wakamayepha naye
ompeta koko community ya kua o dulang gona e ja dikgogo tša gago mare gana go nwa metsi ya ka ga gago askisa e community idla izinkukhu eh mara abafuni ukuthi beze lapha bazokha amanzi hawa nokuvasa nesi bacela ukuthi bathenga mara izinkukhu ziyaphela iinkukhu mara ziyaphela ene bazivalele ezinye bazidla sengiyabukela nje ngithi hawa lezi sele zilungile njalo njalo routine abuti wena go lebeletše gore batho ba tšhabe go wa metsi ka kua gae ba ka ba tšhabanga ne vele mola so ne thuga mal before okay le tla ra blogom vele mola tsile mola Mandela mo okay so ante tsa ma ba rutno le motho o leng gore go bona mo tsara teng mo o wa phela